The best ang Barayli. Gari man sa nabarayli sa Mariawa, da sa Imalnod. Nag-aral po ang palitada. Sige daw, biluhan ta daw mo na tahapon man. Buda, ano mo yan, Aldo? Martes adi. Pitchat 13 palan mo yan ka na gusto. Bailey boy, bailey! Araw kan sa Barayli minal sa Makalaya nal. Araw na gadgaan. Kabayli ko so ano yan si Manaytel ma. Manaytel ma Inovehas, maray na hapon. Kaso kabayli ko kaan si Badiday. Pakaray nga yung fight mo. Maray na hapon. Damerian. Kumusta po ang satuyang hapon, mga kapingki? Maray na hapon po sa Indogabos. Kami po nagalaom na kamugabos, mga tugang ayos. Kay Henry M. Kamugabos ayos. Kumusta lamang po ang satuyang hapon mo niyan? Mga tugang hanggang po kitang alas 4. Kasabay niya to si Ronald Baldo, boda si Jerome Martinez. Good afternoon po sa Indogabos. May mga birthday ngon yan. Habarday. Ang satuya tabi na mga tataramon, ang satuya tabi na mga tataramon ngunya na pagkahapon. Digdi po sa satuya na programa sa GB. Kumusta po ang satuyang aldaw? Ano na boy? Ano na lamang kita? Sige daw. 0928-777-5548. May mga travel na sa auto. Good afternoon po sa Indogabos. Hanggang po kitang alas 4 din hapon. Kumusta lamang po ang satuya ng mga birthday boy, birthday girls, mga travelers natin. Good afternoon po sa Indogabos. May mga problema sa buhay. Enjoy lang. So may mga problema sa buhay, digi lang po kamo sa programang Pinkion mo. Magurorog malamang kita. Kung di ka mo naugma, di problema na nindo yan. Di ba? Pag di ka naugma, bako ko problema yan. Problema mo yan. Ika na pag na di ka nag-ulo ka kisulo, may problema ka man giraray. Kung kung halimbawa man naugma ka man, mas maray po yan. Good afternoon, tabi, mga misis, mga mister. Kumusta lamang po sa tuyang hapon? Kumusta lamang tabi sa tuyang aldaw, mga pinky on ba, baby? Ang sa tuya, tabing tataramon. Mga tugang, magayon ang tataramon tangon yan susog sa research ni Ronald Baldo. Ang tataramon tangon yan, imbong. Magpaimbong ka ngaya. Sige daw. Ano pong sabihon kang imbong? Maimbong ngaya digdi. Magpaimbong ka ngaya. Grabe ngaya hali ka sa luwas. Maliputunonon. Digdi ka ngayango na magpaimbong. Yan. Sige daw. Tayo daw ako ka-example. Kamutabi na mga parantabay ngon yan. Gamitin sa salita ang salitang imbong. Gamiton mga tugang sa tataramon ang tataramon na imbong. Yan. Sige daw. Yan bagadulo kung nalilipot ka. Epuhan po kay Garitela na may ibong ngaya para ika magpaimbong. Yan. Ang mga ekos baga, aron doon mga ekos. Ang mga ekos mahilig yan magpaimbong. Aron makunsay ang hilig nila pag tuminubay sa tawon ekos.
An mga suusuan kan mga kan boy ara mo Ronald, an mga ikos bagade, minataguan sa hita kan mga tawo. Diyan sa magapaimbungan, kung bako sa kilikili, kung bako mga tugang sa liog nin tawo, kung bako sa may parting lukon-lukunan, diyan po mga tugang nagpapaimbong an ikos. Yan. Yan pong bigyan taram niya to na imbong. Tama. Tama. Yan tabi mga tugang an mga tataramon, sana po naraman mong gustong sabihon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? Yan tabi ang mga tataramon na dapat niya tong adalan. Digdi po mga tugang sa satuya na programa, Imbong. Yan. Good afternoon tabi. Sa satuya na mga nasa Legazpi City Public Market. Good afternoon po sa Indogabos. So mga man tabi dyan sa Saudan. Sa man tabi kamong Saudan. Mga tugang sa mga oras na ini, habang kamo dyan, nagpapaimbong. Kasubago, nagparaikot kami ni Bossing Glenn. Nakalakop ako ikot. Ali kaming Legazpi Convention, pasiring kami sa SM, Ma'am Che Rebeta. Taod-taod nakahurong mo naman, nakampang mo naman si Bossing Dante Lagman. Ha? Commander Dante. Pakaringay dyan, amigo. Diba? Di ayos man, taban sa tuyang hapon. Ano yung 10-wheeler truck na nahulog sa barangay Puro? Ano yun? Kaso rin nangyari ni Shara, siya nag-post kay ni Shara, barangay, nahulog Napamata na, isalbata ng pangyari sa Maabaka, 10-wheeler truck, may darang sinakong semento, nahulog mga tugang sa cliff. Yun ang problema ta English. Ano nang Bicol nga ni kang cliff? Ampas. Taga may pelikula si Arnold Schwarzenegger na Cliffhanger. Yan. Pero kung dahil ko ito nahiling, di ko man nasabutan ang word na cliff. Iba ang nasasabutan ko sa cliff. Kidit-kidit, pero iga man tabi kik medyo maluya sa nang garolit. Ano ba? Clip sa pangipit. Wala nga clip sa i-clip mo daw nga sa antong linabahan mo nga agom, i-clip mo daw nga sa mga t-shirt duma. Di ba? May nahulog pa lang dyan sa Puro Ado. Ay pangyari sa Maabaka. Ano yun Shara? May man kinagadan? Dahil man na wala man. Sakong simento ang lawgan nini. Sinakong simento. Natanglay da sutak nagpaingalo garuman nanggad iyo. Iyo mananggad, ha? Nagaruman nanggad. Nagbaralintok talaga sutrak ay salbatan ng pangyari sa Maabaka. Iyo talaga. May mga arog kainin na pangyari naulog, na-report nila sa radyo. Okay. Salbatan na pala na may nangyari palang kaan mga tugang sa may partikan barangay Puro. Anyway, ingat-ingat tabi sa pagmamaniho, cliff, ampas, di ba? Nakita po ng satellite natin sa, matibay yun, naku, akan satellite na pala, maray talaga, Jerome, pagpandaran mo na yung satellite so drone ta ba? Naka-drone ini, Jerome, ginamitan mo sa drone na satellite, kaya daw ako. Ginamitan mo palang kan drone ini. So sa satellite ka ito, man nga dadi naka-drone satellite ka pala. Maray man, takon dai kita naka-drone, dito naman nailing ini na. Adalan mo lang so camera yan na drone dai ka magamit kan so pigamit sa pag-atake kang Israel. An mga ekostabi nagkakaturog an sa abuhan sa sapnaan ta nagpapaimbong. Tama po. Maimbong ang pagmati pag nakasandal sa daghan mo. Yes, tama ka nang gad po dyan. Good afternoon, Henry M. Ako mahimbong ang pagmati ko pag nagdadangog ako sa programa mo. Nagralansihan na naman kita. Gari naman nagralansihan na naman kita. Tabi, good afternoon Tabi sa mga kwan. Sabi ni Dennis Evangelista. Good afternoon sa mga taga-barangay Supang, Karamuran, Catanduanes. Emerita Aguirre. Buyong Daso Driver. Loy Bin Agravante, maray na hapon. Francisca Chavez Tapado. Good afternoon daw from Island of Catanduanes. Ed Eski
Good afternoon po sa mga taga-barangay Mayaw, Uwas, Albay. Manita Fernandez from Gibgos, Karamuan, Catanduanes. Dakulong kitang paradangog dyan sa Catanduanes, palanarog kaining hapon. Ha? Good afternoon, Tabi Isendo dyan, mga taga-Karamuan, Catanduanes. Kumusta ka mo dyan? Kumusta ang bunor na gadigar-digar? Ha? Kumusta ang bunor gadigar-digar? Tabi dyan sa Indo. Okay, o bueno, didi kita mga tugang sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Mga tugang, sabi ni Mayor J. Rosal, kasubago Ronald, kaso hapon, birthday ni Ate Cecil, naalaman si Mayor G, sabi sa ko ni Mayor G, ngere, kanya ko ano po, di ka ngayon ay nag-orasyon. Kanya ko iyo, paano mga ito gigibong orasyon mo? Kanya ko, dahi man, minalawas man sa na ito, natangan niya ko, may pa-orasyonan ka na, talaga nga niya, pag una ko ito, may script. Kung sabihin kay ito Ronald pala, nagdadangog siya Ronald, nagantabay na siya, siyang maginibo, nag-antabay siya. Oh, basta natabi, Mayor, orasyonan ta ka. Ha? Alright. Mga tugang, pag-irestoryahan tatabi ang pagiging overweight. Yan. Ang pagigi, mga tugang na sobra ang gabat. Pag sinabing overweight ka, kung sabihin, ang gabat mo, dahil mga tugang minauyon sa edad mo. Bako balansyado mga tugang sa edad mo. Kaya ang gibuhon, kay puhan tabi na aramon mo per ang timbang mo, buda ikonsulta mo sa mga eksperto na doktor, tangani po madiscover kung dapat pirang edad mo. Tamay pigaapod mga tugang na body mass index. Halimbawa ngaya si MJ, pirang edad ni MJ. So edad niya, i-compute mga tugang kung tama sa gabat niya. Tako nga ni, ang edad ko mga tugang 49. Ang gabat ko, sabi kan doktor, dapat ngayari ang gabat mo, 75 ka. Tamay body, may pig ko compute eh. Dahil nga sa mo pwedeng 80 o 79. Dapat ngaya, magpasaday ka. Yan. Arog pa yan. Okay. Kung sabihin, kung ikatabi sobra ang gabat mo, may indikasyon na magkahilang ka. Ayan, ha? O, dago ka po nindo ini. Kung ikadatabi overweight, pero daikang namamatean, nakakaiba sa imong sadiri, pwedeng maging iba ang iyong sa imong paghiling sa pag-diet para makaiwas sa mga health problems. Pero ang sobrang timbang, nakakaraot da ang mga tugang kang pigaapod na body systems na nagdadara sa imo sa peligro ninsaro o sobra pa sa mga sumusunod na problema. Yan. Kaya baga, kung kita bagan, mga aki, mga tugang, pag mga matabao na kukuyutan kita, bako pala na yan tama. Dapat tabi, ang gabat mo is dapat balansyado mga tugang sa edad mo. De ko lang aram kung paano pag-compute kan body mass index, pero magapot po kamo sa mga doktor. Ito, ano ang mga posibleng problema? Number 1, cancer. Pero hindi tabi, harayo ini ang posibilidad. Pero pag napabayaan mo, may problema ka. Ang babae, dago ganin do ini, ang babae daa na nagme-menopause, nagduduble ang gabat. Talaga? O may problema, posibleng mag-aigwaki problema sa breast kapag naglangkaw ka tabi nin 20 pounds. Ang 20 pounds perang kilo, pera, tatsiyan na ito, magkataw ka mag-compute, Jerome, kan. I-convert mo, Jerome, so 20 pounds sa kilo. Sige daw, testing nga daw ang sa imong tibay. 20 pounds to kilo, i-compute mo daw. Nasabi, mga tugang,
kumpara databi sa dati mong timbang bago ka mag-menopause. Ang sabiyon kang menopausal, itong babae John, anong sabiyon kang menopause, Ronald? Itong babae tabi na uminabot sa punto na dahil na nag-uuran. Dahil na nag-uuran. 9.07185 kilograms. Di ba? Oh. Dahil na pa nag-uuran. Dahil na po nagtatagiti. Di ba tabi? Ang mga obese na babae databi sa mga babaeng overweight may panganib na magkaigwanin endometrial disease. Sa mga post-menopausal women, nagalangkaw databi ng timbang na posibleng magkaigwa ka ki overweight o pagtaas kan kabanga kan sa imong timbang nin mga kababaihan. Yan. Yung mambalan ang problema nindong mga babae, ano? Kung magme-menopause. Pero ang edad ka nagme-menopause ang babae? Oy, kamo tabing nagdadangog mo niyan. Text de kung ideya kon pira ang edad kan babae pag na-menopause na. Kaming mga lalaki na pod sa muya, ano nga ni sa to, Ronald? Pag 50 tapay taas, ang hapon sa tuya, kwan adi, ano ang andropause? Di ba? Pero ang popular term kaan pag nagsubra ka ng 50 mga tugang, milopos. Dr. Chris, tama pa di? Ang pasaway ka na naman nga dyan na sarawayon ka na. Tama pa din, Chris. Kaya ako, di pa ako 45 years ang average pa lang kan mga girls. Adi, pag nagme-menopause na 45 ang average tabi, kitang mga lalaki, actually, hurambugi roman sa kita, Ronald, pagka, di ba? Araw na tabi ka. Anong pa? O, ako ba na akong doktor, pero makumporme kaya sa ko si Dr. Chris Yanan, diabetes, 80% na tabi kan mga tawong may type 2 diabetes, mga obese. O sobra mga tugang sa timbang. O saka, magpapara pagabat-gabat tabi ka mo, heart disease, helang sa puso. Di ba? Helang sa puso. 70% daakan mga na-discovering mga kaso ang heart disease mga tugang kung ang tao nagtitimbang nin sobra kimaray nin 20 pounds. Hypertension, high blood. Ang pagiging overweight na tabi nagdudoble ang sa imong tsansa na magkaigwa tabi nin high blood pressure. Oh. Sigon sa statistics, sumigit kumulang sa 70% kan mga overweight na mga tao, lalaki asin babae, igwa po ki high blood pressure. Unless na may lahi ka mo. Oni. Respiratory problem. Dakulong pala ang problema. Adi, pag matabaong kadaan, ang problema ka mga tugang sa pagturog is sleep apnea. Apnea. Tama ba yun pa din pag-pronounce ta? Sleep apnea. Dara mga tugang kan pagtaba mo, may problema ka sa pagkatulog. Daramdaman ko lamang so, may nagdumanda tabi sa dok nga dok. Nata daw nga dok nga yata. Di nga ako nang iturog nga dok nga. Pag nadago nga dok ang agong ko, ang snore ko nga dok, di ako nang iturog. Bulo nga daw nga tabi dok ako nga yan pwede. Tawag ako yung nag-aagong na, may snoring na nga niya ako. Nagigimata nga niya ako, Dok. Sa kusog nga niya, kan paghangot, kan snoring ko. Sabi kan doktor, sige nga ya, sir, ano nga, inumon mo? Ano nga ya ini, Dok? Inumon mo nga ya, Dok, Kwan? 1 hour nga ya, bago ka magkaturog. Ano nga ya yan? Ini nga, sir, pampaluya sa pagdangog. Resulta
pampaluya nga niya, boss, sa pagdangog. Ako na. Osteoarthritis, iyong manangad. Pag nagugurang na baga, nagkikigwa na da kita kaan. Psychological and social effects. Paggurang na ang tao, mga tugang sensitibo. Pagurang na baga kita, pag nag-edad na, sensitibo naman daw kita kaan. Kung ano paminsan, kundi nga kundi pa man ako nagugurang, aki pa ako Mga sensitive na kita pag bata, may mga lalaking mga martihon. Naka-experience ako mo ka na, salbata ng artikilalaki. Naka-experience ako mo ka yan, tabi. Ito. Good afternoon, Henry M. Regards kay Dr. Chris Gianan. Nagpa-check up ako sa iya kan sarong simana. Makonsilo pala na Dr. Ann. Siyempre, aramin mo misis, susog sa pag-aadal, ang mga lalaki na makonsuelo, jolly, kahuron, may mga posibilidad na siya po mamuyahanin babae. Yan ang susog sa pag-aadal. Sarap naman niya, pati ang pait mo. Ang gusto da atabi kan mga babae, ang kahuron ninda, maugma. Tama siya ra? Tama. Habukan mga girl ki torpe. Habukan mga girl ki ano nga nito? So ano yan? So ang kahuron mo baga so ano ito? Boring. Gusto kan mga babae sinda nag-uulok pagkaistorya kanya. That's why ang mga komedyante nakakadakol ki agom. Diba? Diba? Thank you na, sabi ni Dr. Chris. So, texter databe, salamat. Bumalik ka naman, kung may instruction sa'yo mo, Dr. Chris, bumalik ka. Yung tabi, si Padiris nga, abun na din ang ibang doktor, si Dr. Chris na sana. Diba? Diba? Yung tabi, yan tabi ang tandaan. Ang babae, pag nagugurang, naglalapad ang iksan. Talaga? Talaga? Depende po sa edad ang pag-menopause. Kung atab mag-means, atab man mag-menopause. Talaga? Ako kaya, nagpunan sa kuyang pag-means Ronald, 14 anyo sa Ronald. Ronald, perang edad mo? 12? 12. 12. Sabi na kanaki, Mami, pabakal nga yung maming bra. Size 32. Sabi na ka nga puro pondo kaya kang kabaklaan mo, Fernando. Di ba? Arog na tabi ito. Good afternoon. Hen, totoo po yan. Tangina ko nga ni, medyo sensitibo na tabi, kaya, pigpapa, sinsyan mina sana, iyo mananggan. O yan, tabi, nakuan mong yan. Good afternoon, tabi, Henry M. Awin do sa endo, na kumabasa ka ini, mga sarawayon ka muna. Pero seryoso, ining text mo tabi tungkol sa iyo naman ang buhay ta, kita bagang mga lalaki. Araw ka ng buhay ta, di ba? Ate Babes. Hello, Ate Babes. Shh, Ate Babes. Good afternoon, Ate Babes. Arancilio. Pero Ate Babes, na-imagine ko, habang nakadangog ka sa programa ko, doon ako, nakashort ka. Re, an may duda ako na nakashort ka ngunya. Tapos, gari, kahampang mo ang electric fan. Gari, nakahampang ka sa electric fan habang nakashort ka. Duda ko eh. Diba? Kung yaon siya mo, pwedeng, gari. Diba? Yung iling ko tabi sa imo. Puda nakabado ka, sumahiwason sa nabaga. Yung hiling kong bado mo ngunyan eh. Re, yung hiling ko. Ayo tabi yan. Mga tugangan sa tuyang mga health tips sa mga samno sa pagkabuhay nin tao. Sa pagbabalik, ang tato pag-irestoryahan ta. Pero maorasyon mo na. Makalipas lang. Adrian Salcedo. Padagos ang
pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Planex for kids. Para sa ubon ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi, kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon, na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Handog ng LGU Jubilar Albay, pinangunguna ni Mayor Joram Arcangel ang taunang pagdiriwang ng Kipya Festival. Ngayon, nasa ika-21 taon na, Kipya Festival 2024 mula August 2 to August 29. August 2, Mass, Opening Program, Motorcade, and Free Concert with Orange and Lemons with Chester Padilla. August 7, Inter-Barangay Boxing Competition. August 10, Kipya Youth Day. August 13, Marathon Kargaan Agum. August 16, Lechon Cooking and Eating Contest. Beer Plaza with Vin Abranica, Beatriz Imperial, Grand Dame, and Two Angels and Nexus Band. August 19 to 28, Jubilar Sounds and Bites. Good food, good mood, Food Bazaar. August 20, Beer Plaza and Concert with Rock Steady. August 23, Tukakulutan, Bikini Open Showdown, Jungle of Sexy with Miss Ara Alonso of Viva Max. August 25, Concert with Chocolate Factory. August 27, Mutya ng Jubilar with Daniel Matsunaga and Rafael Rosel. August 28, Social Civic Parade, Championship Game, 3rd Mayor Joram Cup, Fireworks Display, and Disco. And August 29, Feast Day with Consolidated Mass. Kipya Festival 2024. Hatid sa inyo ng LGU Jubilar Albay and the Municipal Tourism Council headed by Mayor Joram Arcangel and Cap Tristan Arcangel. Sama na at makisaya sa Kipya Festival 2024. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para sirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rahi para Jody CGB. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Ano na ate babes? Kumusta ka lamang dyan, tabi?
sa halat ngo na. Ano nga ito? Alright, sige. So may mga, okay, sige po. Thanks po. Yan. Alright. Yes. Okay. Oh, very good, oh. Tabi, nagpasar parang ki-resolution ko niyan ang sanggo na ang panlunsod tungkol kay EBP Glenn. O, tawad. Parang kung ano yan, ha? Ang mga helangkang atay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paganumin, ala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kung di ka mo magbabago, asin tanganing mo mang atay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid silimarin capsule. Ang liver aid silimarin capsule para salud asin protection ng atay. Ini po may silimarin, nahali sa herb natural kaya ligtas. Ang liver aid silimarin capsule, mabakal o kaya efektibo asin probadong antioxidant na epektibo sa pagtaon ng proteksyon. So, Raldo, na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man mga tugang ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala. Mahilig uminom o dai, mas maray na isabay ang liver aid silimarin capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na. Para po sa baskog na atay, ang liver aid silimarin capsule mabakal sa mga panginot na butika nationwide. Alright. O sige. Tabi, mga tugang, sandali lang ta. Unipon sa tuyang mahiwagang tanog na naog kitangon yan ki 100 pesos na load. Okay, sige daw. Unipon sa tuyang mahiwagang tanog. Garo yun yan, madali lang. Check it out. Again. 100 pesos tabi na load. Ah. 0928-777-5548. Igo po kita 10 minutes para hulaan ang mahiwagang tanong. Madali po mga ko din eh. Okay? O sige po, mga tugang mag-text tabi sa 0928-777-5548 para po sa mahiwagang tanog. Yan. Okay. Nasabutan tabi. Nasabutan. Yan tabi ang sa tuyang mahiwagang tanog. Yan. Ano na? Sige daw, baka igwa na lamang kinaka-analisar. Mga tugang, igwak po kita 10 minutes para tabi hulaan ang tanog ngo niya na pagkahapon. Pagkapon lang sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Maray na hapon tabi Henry from Digdi sa Lesena Lines. Vilma Balsmayor, pabati po sa 60 ladies sa tindahan ni Ate Bell, si Tin and Chi. Yan, good afternoon po. Eduardo Esquejo, maray na hapon. Carlos Mustera, sleep apnea. Yan, okay. Tama ba? Ginaline Bejerano, good afternoon po from nakasubaybay from Bakakay. Lalo na po sa aking tugang na idol Kang Maray, maski na sa Laguna siya nakaantabay sa imo. Loie Ariola, maray na hapon, pamirindal tabi, sinapna na batag. Yan. Maria Lumabi, maray na hapon tabi from Paris. Uy, the best si Maria Lumabi, ha. Arlene Atizado, good afternoon po. Supiga inom ko na primohon. Daing iba kundi si Kuya Henry. Ay, prima, maray na hapon tabi. Kumusta ni Susko? Deta ka na nailing. Aloy ng panahon, ha. Good afternoon sa mga Atizado family dyan. Kay Arlene, ha. Teresita Balute, nagdadangog kami sa Mandaluyong. Emerita Aguirre. Yan, good afternoon po sa imo, ha. Alright. Sige po, yan tabihan sa tuya ng mga kwan mo niyan. Hello, good afternoon. Hello po. Opo, ano po ang tanog?
Putol na bakal po na nagligid sa parel. Sala. Pwede pang usab. Saro sa na anong tanog? Tigbok sa na drawer na tapos sula og mga tasa nagtarangkoan. Sala. Bye-bye. Bye-bye. Ano? Grabe na. Good afternoon po. Nagbukas bote, sutan sa nahulog sa lawas no bote. Pagkatapos sa bote, binalik sa case. Tapos, ginoy sa case no bote. Sala. Dandali lang ha. Hello, good afternoon. Hello? Hello, sir. Good afternoon, boss. Yes, sir. Hello. Yes, good afternoon po. Yes po, sir. Mali, subuti, piglalaag sa mga case. Bote, piglag sa mga case. Mga empty bottles? Iyo. Opo. Taga saan ka, boss? Empty bottles. Taga saan ka po? Kamalig, Baligang. Pangaran? Pangaran po nindo? Christopher. Christopher, ano? Christopher, ano po? Cabrera. Cabrera? Opo. Christopher? Llobrera, Christopher Llobrera. Aramon simbag mo, boss? Iyo po. Sala. Sala po. Bye-bye. Natulan si Christopher. Lumang telepono, mga 70s pang telepono pigdadial. Sala. Pinaturo na ko instabi. Mali. One. Saro. Hello, good afternoon po. Hello po. Yes. Ano po ang tanog? Mga tiles po na pigpaparatong patong. Lalong sala. Bye-bye. Lalong nasala. 5 minutes bago po magsara ang maiwagang tanong. Good afternoon po, Henry M. Butilya po. Ay pareho kan simbag ka ito. So nagko-upod sa itong taga-Kamalig. Sala po, hindi butilya. Hello? Hello, sir. Yes. Ang ano ko po, pigilingan po kay yelo. Ano po? Pigilingan po kay yelo sa halo-halo. Gilingan kang yellow? Iyo po. Halo-halo? Opo. Anong klase pong yellow siya? Anong klase pong yellow? So, ice cube o so? So, ice po. So, ano po So, sa ice cube halo-halo? o so itong so asingkuhon? So, asingkuhon po. So, asingkuhon. Taga saan ka po? Taga-Bongga po. Pangaran? Marilyn Buban. Wow, Marilyn Buban. Opo. Sala. Bye-bye. Mali, boy. Sige daw. Ito. Yellow na araw kayo ni, ha? Lingawan po nito ang yellow. Tabi. Lingawan nito ang yellow na yan. Sala po yan. Forget about the yellow. Hello? Hello po. Yes? Stainless na mga kutsara po. Pigla lalaog sa bugtakan. Ay, wow. Pangaran po? Christine. Apelyido Christine? Christine. Apelyido mo. Dali na. Baka po, sala. Dali ba? Ano apelyido mo? Bertilio. Christine? Bertilio. Christine? Sala. Bye-bye. Arog ka ini. Ini po, pambihira ini sa harong. Pero may mga harong na igwa kay ni Ronald. Ang kadaklan sa nagagamit ka ini, mga... Pero igwa man kilababayi, iga man kinagbabayi, iga man kibabayi. Pero mga tugang, deko lang tama kung gari, iniduda ko man sa nasa sakuyang statistics, karaklan po mga tugang sa nagpaparakapot kay ni lalaki. Iyo po.
Sige daw. O, 1 minuto. Bago tabi magsara ang mahiwagang tanog. Hello? Hello po. Yes. Paint spray po. Ng Ano? motor. Ano po? Tapos, so, paint pa po ba na pang spray sa motor. Tapos, talagang kadto, kay ano sa gilid. So spray paint? Po. Sulata ka ito, so okay? So, empty ka ito? Opo. Salbata na, nadali mo? Nadali mo so sala? Bye-bye! Ang ulok niya pati, magayunon. Gariso na ka. Pag minaulok pati siya, gariso sa bago magkaon kibalingoy na sinapna. Nagbukas na roll up. Ay, mali po. Hindi siya roll up. Jolie na ibino sa Lokulang Bus. Ay, mali po. Ang pambarbel, good PM, pambarbel po na pig sa saray. Hello? Ay, sandali. Pambarbel na pig sa saray. Ay, mali po. Mali. Ang barbel baga, so Dracula unon baga. Diba? Mali po, bako. Yan, sandali lang nga. Ginuyod na kabilya, mali. Barbel, tabi yan. Sala nga na ibaya ang barbel. Ang barbel baga ron, so Dracula unon baga di. Dracula unon. Nagbukas bote tapos utan sa nahulog sa lawas na bote. Pagkatapos sa bote binalik sa case tapos ginuyod sa case na bote. Mali. Pigsaray na kadena. Mali. Klutabi. Nagkukluinin na. Sarawayo na ini. O hinda. Okay na. O saga naman. Ang kluta po actually nagigibok ka ni Kwan, nagapara kakapot ka ni lalaki, babae human tabi, pero most of the time ang nagapara kakapot ka ni lalaki tabi, lalaki. Mga kiss, mali. Simbag ko bangko lang na pig, mali po. Dumbbell, mali po. Hindi siya, human ang gadadi. Gari man ang dumbbell so kanya, pero hindi po siya dumbbell. Hello? Yes? Makod man po. Ano po? So, hawla po min manok. Ginuyod. Oy, be, turugin ako. Natabata hapon na. Sala. Awinda. Saga gar madadali na ni saga. Ang mga helang kangatay arog tabi kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang po yan sa tay. Dara kan sublang pag-inom nin kalak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago sintanganing mogmang atay. Kay puan po mga tugang na sabayan in protection liver aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa lunas ng proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaupo ng proteksyon sa oral na pag-inom kang Liver Aid. Pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara, mahilig uminom o dahi, mas maray po na mas maray po mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag Liver Aid na para po sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang mababakal sa mga butika nationwide. Ang tanog po, pigliligpit na mga tools sa auto or motor. Yan. Naghaharani na. Naghaharani na po. Naghaharani na. So mga pigdagdag na bakal na pangdagdag gabat sa pambarbel. Sala. Ito tabi na nagharani ito. Siguro mga ang distansya niya mga tugang Kabangan Elementary School to LCC.
Yung tabi yan ang distansya. Nagharani na po. O saga naman. Saga naman. Ade, saga naman. Saga naman po. When I feel the time is right and you're staying by my side. Salamat tununon kang pagantabay sa programang Pinky On. Nakantabay ka mo sa DCGB sa programang ini o magkurukonsilo lamang kita pagkahapon. Good afternoon tabi sa mga parantabay na mga Mr. and Mrs. na mga matabaon. Igwaman tabi kay mga siksihonon may mga chabi-chabi sa nang paghilingon. Igwaman mga tugang kay mga maitom-itom buda may mga misis na maputi-puti na nag-antabay sa programang iniong Pinky On. Kamo tabi na mga misis ang sakuyang inspirasyon dahil to talagang minatutok sa programang ini kasarabay tabi mga maedad na mga senior citizens na pag-ilingon. Salamat tununon sa pag-antabay sa programang ini kamo tabi na mga misis minangayo-ngayo sa inyong programang ini. Ako minapasalamat sa inyong padago sa tiwala sa programang ini lalo na mga tugang si Ate Babes na Arancilio. Saro babae tabing maputi-puti na magayon-gayon asin siya po mabuo tununon buda makaugmahon. Pag nailing mo pirming naka-smile kaya tabi marayon man na babae ini kaya masurtihon man ang sa iyang lalab sa iyang namumuta na agom. Siring man mga tugang orasyon tabi sa mga senior citizen na talagang ngunya na panahon mainit tunono. Nagapaharanap ka mo kansendong magayon-gayon na gibuhon kaya tabi ako na ugmahon. Ang mga senior citizen na pwede po nindong gibuhon, pwede po kamo mga tugang na magpasiring duman sa mga sinihan kada Martes tabi na pagkahapon o maging aga para magsini kamo kang libreng sini kan mga lugar na iyan na magayonon sa napagpalipot-lipot. Halabaon na nakapila sa mga senior citizen kon kaya mga tugang makaugmahonon. Kamo tabi na mga parantabay sa programang Pinky On. Magbalik tabi kitang magdangog mga tugang sa aga sa morning hirit sa pagkaaga sa DCGB Radio tan mga bareta sin impormasyon. Mga bago buda mga tugang makaugmahon siring man mga tugang an pagbasa asin pagretarkan mga bareta na makatotohanan buda balansyadong informasyon. Dadangugon po nindo tangani kamo makaugmahon buda mawarang stress nindo habang nagaantabay kamo sa paggahapon. Kasabay tabi si Ronald Baldo na sarong tagadaplapan sa tuyang partner niya na paggahapon buda mga tugang si Jerome Martinez na sarong manalaking solterong gari gusto naman na mag-agom. Alaga day po nagkaanin agomon dahil anta siya nasusupugon minadiga maski nakakarasan niya gari man sa nang haranihonon. Nasupog siya magtuga, tagaring nga makasupugon baka nga mamuya sa kuya, garing nga malainon. Salamat po! Masunod na ang mga bareta alas 4, tapos po ang programang Bicol Target sa paghahapon. Ate Angel, nang tabay mga tugang pag nakasimisot, pertihonon. Salamat po, goodbye, marayin hapon. Gobernador na, abogado pa, yan si